Thaum tub neeg tsis tau ntsuj ntsig koj li lawm, koj mob mob caiv tau ib nyuag ntu no puas laj nyob thiab na? Has tsis, koj caiv tau ib ntus no wb tsis tau nrog koj ua ke, peb tsis tau mus lees li lawm mas, nco koj kawg thaub, koj puas laj nyob thiab na, ntshe laj nyob heev pob. Hais txog qhov laj nyob mas kuj tsis laj nyob luaj twg thiab, tab sis mas tsis zoo nyob li as. Thaub, kuv xav tias koj zoo ces peb mus nim no ua si tham hluas nkauj puag tom lawv lub zos ua nim no ntav toj puag tod no, rau qhov lub niag zos tod tsis tau mus ib zaug kiag li, tsis muaj hluas nkauj ua nkauj na thiab mus ces yus ua neeg tawv ncaj ces muaj tawv teb tawv chaw ces yus mus tab tod ces yus ces phab ej xwb ntag hos. Kuv ces tau ntsoov koj zoo ces yaum koj ces kom peb peb leeg ces peb coob zog peb tau zuag ces peb mus xwb ntag lauj, kuv ces tos los ntev lawm hos. Ub, yog lauj yom, lub niag zos ntav toj tod ces peb tsis tau mus ib npaj li lawm yom. Ub, yeej xav mus kawg thiab tiag, tab sis mas dej tsaws thiab, seb ho mus puas tau mus tau no los kuv los kuj xav mus thiab tiag. Yog mas lub niag zos tod ces peb tsis tau mus dua li, kuv los yeej xav mus kawg thiab tab sis nyuam qhuav mob zoo li no xwb xyov ob niag los puas pub kuv mus. Pub tsis pub los mus noog tso mas, seb puas pub tso mas. Yog tias koj mus noog es nim no koj niam thiab koj txiv nkawd kam koj mus thiab no ces npaj rau peb mus seb. Lub niag zos tod es tsis tau mus ib npaj kiag li, xav mus ua phab ej tod kawg a kuv na. Ua li mas yog hais tias yuav mus tiag tiag no ces cia kuv mam li mus noog kuv niam thiab kuv txiv nkawd seb nkawd ho puas kam kuv mus. Yog kam kuv mus no ces peb mam li mus na yog li na. Ua li mas koj cia mus noog seb koj niam thiab koj txiv nkawd puas kam koj mus yog li na. Ob yawg, lub zos tod deb deb tsis tshua muaj neeg tuaj nyob rau puag tom tod, lub niag zos ua nim no ua lub niag zos twj cuab tsawv li ntawd mas tsis tshua muaj hluas nraug tuaj mus nim no tham hluas nkauj tod thiab mas yog peb mus ces kuv xav tias peb ces phab ej kiag xwb ntag na ob yawg na. Hais tsis li, kuv xav li koj kuv thiaj tias kom peb mus rau tom no ntag. Tab sis mas cia seb npawg Vam mus noog, nim no npawg Vam niam thiab npawg Vam txiv nkawd seb npawg Vam puas lawv mus tso, yog npawg Vam lawv mus no ces peb peb leeg mus ua ke thiaj li tau luag. Niam Meb thiab Ib Phob, kuv hais neb tso seb neb puas kam kuv mus ua si. Kuv thiab nim no npawg Pov thiab uas nim no npawg Tsu peb peb leeg peb yuav mus ua si puag tom lawv lub niag zos uas nim no ntav toj tod no na. Peb tias peb yuav mus tham hluas nkauj tod ob peb hnub tej peb mam los no. Tub, yog hais tias mus deb tag npaum li ntawd, yuav cas tso siab rau koj no mas koj tseem nyuam qhuav mob mob nyuam qhuav zoo kiag no xwb lauj. Yog mas tub, koj nyuam qhuav mob mob zoo kiag no xwb, koj niam wb twb txhawj txhawj koj tsis txawj tag. Hais txog hauv no lub siab mas yeej tsis xav pub koj mus kiag li, tab sis kuv ua txiv kuv kuj xav hais tias yog koj mus no los kuj yog ib qho zoo thiab. Es hais rau koj tso, yog hais tias koj mus txog tod es ho hais tias muaj tus uas koj nyiam thiab haum koj siab no ces kav tsij coj ib tug los mus ua koj tus nyab tso, los mus nrog peb nyob no los mus tuav koj lub neej thiab tuav koj kom no tsis txhob muaj tej nyuag pob ntoos qub ntawd los mus looj koov koj ntxiv lawm. Ces kuv ua txiv ces kuv xav li no. Yog lawm los tub los, hais li koj txiv hais ntawd los kuj yog ib qho zoo kawg. Kuv los yeej pom zoo li koj txiv hais thiab. Es koj mus yog hais tias muaj tus uas koj nyiam rau, ho haum koj siab no ces yuav coj los mus ua peb nyab los mus tuav koj lub neej, tuav koj kom tus niag qub pob ntoos ntawd tsis txhob los mus looj koov koj lawm. Vim niaj hnub no los txawm koj zoo li koj lawm los koj txiv wb yeej tseem tsis tau tso siab rau koj kiag li. Es kav tsij mus nrhiav ib tug los mus tuav koj na. Es koj yuav mus no los koj mus koj los mas tub, tab sis mus no los ua twb zoo saib thiab ua twb zoo yuam xim os, tsis txhob lam phom moj na. Ua li ntawd mas niam Meb thiab no Ib Phob, cia kuv mus tod seb puas muaj tus haum kuv siab tso. Yog muaj tus haum kuv siab ces kuv yeej xav tias kuv yuav yuav coj los mus ua neb nyab thiab no, rau qhov kuv ces no yeej muaj 15 xyoo ob peb zaug no lawm, yeej xav yuav ib tug nyab los mus pab peb ua noj ua haus kawg li lawm thiab. Es tub, nej ho yuav mus rau hnub twg no yog li na? Ib phob, ob tug mas ob tug nkawd yeej npaj tau tag lawm, nkawd tos seb kuv los mus hais neb, neb puas kam kuv mus xwb, neb kam kuv mus ces tag kis ces peb sawv tib ntxo peb mus lawm xwb ntag. Ua li ntawd mas. Ua cas na thaum txog tom tsu ntawd yog hais tias yawg tsis khoom thiab no, yawg niam thiab yawg txiv tseem muab coj yawg mus pw pem teb ua teb thiab no, yawg tsis mus no as, wb puas mus mas? Ob, txog tom tsu ntawd twb hais li ntawd xav ntshe peb peb leeg yuav tau mus ua ke no, ua cas yawg tsis mus thiab. Yog li ntawd ces yawg tsis mus los wb lam mus wb mas, rau qhov twb hais rau ob tug laus nram tsev tag hais tias yuav mus no ces twb npaj khoom tuaj txhij tag no lawm ces yawg tsis mus los kav liam wb mus wb los mas. Kav liam mas, yawg tsis mus los kuj zoo thiab mas, thiaj tsis muaj neeg nrog wb tseeb hluas nkauj tham os. Hais tsis li es yog lawm lauj, mus tsuag tsuag tsam lig lawm. Yog Maiv Kab Mis, ua cas cov niag laus ntawd yuav coj peb los nyob lub niag zos twb ruam tag npaum no, tsis muaj Hmoob tuaj tham peb li, ua cas yuav kho siab ua luaj no lauj los? Hais tsis li es, xyov tiag cov niag laus ntawd xyov cas tseem coj peb los nyob lub niag zos twb ruam tag npaum no thiab tiag. Yog tias ob xyoos tom ntej no wb tsis tau yuav txiv thiab ces ntshe thaub lauj, wb ces ntshe hluas nraug tuaj pom wb ces wb laus ntshe hluas nraug tsis kam yuav wb ces wb ces ntshe yuav tau ua nkawg laug no mus li lauj thaub lauj. Thaub, txhob hais koj mas, hais koj ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab li os. Koj paub tias niaj hnub no yus ces ib hnub xyuas hnub xyuas hmo laus zuj zus lawm xwb. Tej nyuam hluas nyuam qhuav loj tuaj tseem zoo nkauj tshaj wb ob tug no thiab, koj tseem hais li koj thiab ces ntshe tsis muaj kev cia siab ua neeg li lauj thaub lauj. Hais tsis koj na, txawm tias cov niam hluas nyuam qhuav loj tuaj zoo nkauj tshaj wb los wb yeej muaj tus phim wb thiab mas. Txhob xav ntau ntau li cas los ntshe tsis tau txog yus tus na, yog txog yus tus ces yus yeej yuav tau txiv yuav mas. Ub, thaub, thaum twg thaum twg los yeej yog muab liam rau txoj hmoo tas li xwb, es thiaj li lam nyob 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 thiaj li txog niaj hnub no xwb, txhob li ntawd ces ntshe twb mus dai caj dab tuag ntev os. Hais tsis koj muab liam rau txoj hmoo xwb na, niam paub ua cas. Ub, thaub, hluas nraug os. Thaub, hluas nkauj ntawd na. Ub, hluas nkauj tiag sav. Ob tug me hluas nkauj, nej mus dab tsi na? Thaub, koj tes, kuv tsis txawj tham nrauj dua ne ntshai. Tsis ntshai tsi na. Tes yog zoo nkauj wb thiaj ua nkauj laug tas no tiag. Yog no yam moom dab tsi thiaj li tau ntsib hluas nraug ces tham kiag mas tseem ua niag xu siab tag npaum ko thiab lauj. Teb kuv teb na. Ob tug hluas nraug twb yog wb tuaj mus teb na. Ua los neb tuaj mus teb los? Ob tug hluas nkauj yom, nej zoo nkauj tshaj lawm. Qhov nas mus teb xwb tseem tha tshuaj thiab, tha qhob peeb dawb paug li neb thiab mas, nyiam nej lawm hluas nkauj lauj. Hais tsis es ob tug muam neb mas, ob tug hluas nkauj neb mas zoo nkauj tiag tiag li lauj. Qhov nas tuaj mus teb xwb tseem tha tshuaj thiab tha qhob peeb dawb paug li neb thiab mas, wb nyiam neb lauj. Ob tug me nyuam, ob tug hluas nraug, neb tsis nyiam wb tiag txhob lam ua raj khuav neb mas, ua raj khuav neb ces ua rau peb muaj muaj siab li. Hais tiag tiag ho, leej twg tseem hais tias kuv dag thiab mas npuaj qhov ncauj. No kuv hais tiag tiag ho, vim neb mas zoo nkauj heev na. Neb puas paub hais tias neb zoo zoo nkauj li neb ua rau wb nyiam neb lawm na. Wb twb nyiam neb puag thaum wb tseem tsis tau pom neb lawm na mas ob tug hluas nkauj na. Hais rau neb os, wb tuaj no ces yog tuaj tham hluas nkauj ntawm neb zos no ntag ho, tab sis mas ho tom thawj tuaj pom neb ces neb khwv khwv poj liab ces ntxim wb lub siab ces wb nyiam neb lawm lauj. Hais tsis es, wb nyiam neb heev lauj, tam no ces seb neb hais cas heev lauj. Seb puas nyiam tiag, nyiam tiag ces wb los wb yeej nyiam neb thiab a Zam. Haj tsis es wb yeej nyiam neb thiab. Neb paub hais tias nyob rau peb teb no twb tsis muaj ib tug hluas nraug ua noob li, tam li tsam niam hluas nraug. Yog neb tseem tuaj tham ncaj wb ob tug ntawm no thiab ces neb ces tsis dim kiag li ntag ho. Haj tsis es yog yam. Yog hais tias npaum li neb lawm ces tsis tas yuav tham ntev tham ntau kom nqis sij hawm li, sib aim kiag, sib tham kiag xwb yam. Lub qhov ncauj no mas yuam kev tas li tiag, txhob xav li cas na, yuam kev xwb. Ob tug hluas nkauj, yog ntawd ces neb puas kam tham wb? Yog kam tham wb no ces peb sib tham, rau qhov wb hnub tuaj no ces yog tuaj nrhiav hluas nkauj tham ntag lauj. Ntawd ces tham tag na, seb neb tus twg tham tus twg ces tham wb ne. Es pog, es wb twb tseem yuav mus teb ne. Koj tuam tag na, koj paub tias thaum hmo dab tsi wb thiaj tau ntsib ob tug hluas nraug no los? Peb lub zos no twb tsis muaj ib tug hluas nraug ua noob li na, tom nyem hluas nraug na. Es koj tsis xav tham hluas nraug cas koj tseem mus teb dab tsi? Ruam xwb os, koj mus ces koj mus koj, kuv tsis mus, kuv tham hluas nraug na kuv. Es cas cov laus cem ne? Koj ntshai tsis na, lawv cem lawv tsis cem lawv mas, kuv yuav tau hluas nraug tham mas. Ntawd ces ua li mas tham tham na. Thaub na, hais rau koj, kuv mas kuv nyiam tus uas nim no plaub hau luv tsawv zoo nkauj tsawv tom no lawm os. Koj no ces koj tham tus uas nim no sab tod xwb no, tus sab tom no ces tseg rau kuv. Ua li mas, kuv twb tsis nyiam koj tus thiab, kuv nyiam tus sab tom no xwb, kuv mam tham tus tom no mas. Ntawd ces ua li na. Ob tug me, ob tug hluas nkauj, yog ntawd ces nrhiav chaw peb zaum peb sib tham ua si yom. Nrhiav ces nrhiav tiag, neb txoj kev teb tuaj txoj sawv ntev ntev no ntshe twb sab neb thiab. Maiv Qab Mib, kuv mas qhia ncaj rau koj ntag na. Kuv tuaj no ces yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj nrhiav poj niam yuav no mas, yeej yog tuaj nrhiav poj niam yuav xwb ntag os. Es hais koj tiag tiag, yog hais tias nug koj, koj nim no nyiam kuv tiag no ces hais kiag los ntag, kuv yuav kiag koj mus nrog kuv nyob, mus ua kuv poj niam lawm xwb ntag, tsis tham dab tsi ntau li os. Ho yog hais tias koj tsis tau nyiam kuv, koj tsis tau kam yuav kuv no los nyob ntawm koj na, tab sis mas hais rau koj, kuv ces yeej xav yuav poj niam sai no ntag na. Ua, me ntsis hluas nraug, tus me nim no dai siab, koj paub tias roob teb no hluas nraug tsawg npaum li cas no los? Koj tuaj txhab ncaj kuv no ces koj tsis dim li ntag ho. Yog tias koj xav tau poj niam no ces yuav kuv mas, vim cas kuv los twb ua nkauj laug tsawv no thiab. Txhaj los txog kiag qhov zoo nkauj no lawm, yog hais tias koj xav tau ib tug nyab, xav tau ib tug poj niam no ces yuav kuv mas, kuv se kuv nquag heev lauj. Luag muaj ob hnub ua ob hnub ho kuv se muaj ob hnub ua kiag ib hnub ntag lauj. Los puas tiag mas? Kuv se kuv hais tiag tiag lauj. Yog hais tias koj tsis kam yuav kuv tiag no tsis txhob lam dag kuv muaj siab na. Tsam kuv ua tiag tuaj ces thaum ntawd seb koj yuav hais li cas lauj. Hais tsis hais tiag mas, koj pom tias peb zos no nyob deb tag npaum no twb tsis muaj hluas nraug tuaj li na, koj txom nyem hluas nraug na. Kuv tsis hais tiag mas, yog tias koj tuaj ncaj peb zos no ces kuv ces tsis pub koj dim li ntag hos, yuav kom tau koj ntag. Los puas tiag mas? Koj ces ntshe lam dag kuv me nyuam tub hluas 15 xyoos li kuv no kom kuv muaj siab xwb hos, nkaus kuv thaj nyiam ntseeg koj li as. Hais tsis hais tiag mas, koj tseem kom kuv hais tiag npaum cas ntxiv thiab koj thiaj ntseeg kuv li na. Xyov puas ntseeg a. Yog xav kom luag ntseeg yus mas yuav tsum muab me ntsis qab mib rau luag yaim ua ntej thiab tso mas luag thiaj li ntseeg yus pob. Koj niag, koj niag, koj niag ua heev kawg na, qhov koj ces tau kawg mas. Mus, wb mus nram qhov hav khaub nrho nrad seb yog li na. Tab sis mas nco ntsoov os, mus tag los ces koj yuav tsum yuav kuv os. Yuav xwb mas, cog lus kiag rau koj ntag. Yog hais tias wb mus tag los kuv tseem tsis yuav koj thiab ces wb mam rov qab tham dua tau tau na. Los, nws ces koj nco koj lus nawb, mus yog li na. Ua cas yuav mus yooj yim ua luaj li tiag lauj. Yog nej leej twg xav kawm ua nam kab toom ob ris zoo li kuv ua rau nej saib ntawm no, tiv toj rau kuv tau ntawm kuv tus Facebook thiab kuv tus xov tooj WhatsApp uas kuv muab tso rau ntawm no. Cov kab toom li kuv ua ntawm no tsuas yog siv xov tooj ua xwb, thiab ua tau yooj yim heev li. Thiab kuv txoj kev qhia tsuas yog ua video xa rau koj saib kawm xwb, txawm koj yuav nyob rau qhov twg los yeej kawm tau tag nrho. Ua tsaug ntau.